Tíðindamaður Strandi.is ákvað að fræðast hákarlaveiðar í dag og lagði leið sína niður í beitningaskúr Hilmis ST1 vitandi að þar á bæ leggja menn stund á hákarlaveiðar. Þar varð Unnar Ragnarsson skipstjóri á Hólmavík til margra ára fyrir svörum hvaða tól og beita er helst notuð til veiðanna og hvers helst er að varast í samskiptu við þetta rándýr haldjúpanna. Nei, ég hugsa nú, jafnvel að þess, ég bara sé og þetta hafi verið, þetta er úr hérna yfir frá Kleifum og þetta sé úr Hvalveiðistöðinni. Í Hveravík. Þetta er eiginlega of stórt til að vera sko hákalla ífæra. Til dæmis þetta hérna er venjuleg hákalla ífæra. Það hérna sko. Það er svolítið stærðarmunur á þessu. Já, svo það er mikið, sko, maður gæti haldið að þetta væri gripur úr stöðinni, sko, og þetta er algjör eldsmíði, sko. Þetta er allt, sko, svoleiðis. Þetta er hákarlar krókur, sko, bara. Þeir eru hérna keðjan og það, sko. Þetta er, og svo, taki ekki taumi, sko, tönnum, þá notur keðja. Það var nóttu keðja sko í því. Ætlum við að veiða hákarl í sumar? Já, við ætlum kannski að prófa. Það stendur til að fara við höfum farin, við fórum ekki í fyrra sko. Erum við með eitthvað í kös? Jú, við erum með spiki í tunnu hérna sem við erum í beitu. Hefur við kíkja á það? Já, við skulum kíkja á hana. Já, vel, það var þetta er sko hausinn og allt saman. Og þetta ertu með hákalla beitu, þetta er heilt selur maður. Já, þetta er bara út að niður svona. Eins og hvað líka mátt að þetta er verkubeita. Það var þetta saltað í tunnu og látið, já, ég veit ég þetta. Svona þrána svolítið þá kemur mikið meiri brák frá því. Og þetta myndir að skera hvað í fjóla búta, þennan bita? Ja, meira þetta færi. Það er alltaf 8-10 bita. Hver er gíða látið að því er ekki fyrstu lóð fyrir hákallinn? Bittu guðfjörður. Ja, það verður eiginlega að vera í apríl, sko. Til við getum verið búin að kæsa, sko, áður en að flugan kemur í vor, sko. Og síðan verður það væntanlega getinn á Þorra ára 2009? Já, það. Já, það má alveg fara að geta sko í október, nóvember. Segðu mér þegar maður veiðir hákarl, það er ekki helvítið slett í honum? Nei, hann liggur eiginlega alveg kjur, svona aðeins dólar svona. Síðast ef við fórum og sjá, þá komu fjórir upp í einu. Og okkur leist nú að gjá það, nú er þið rosalegt. Nú vorum við 20 króka, en svo fengum við ekkert meira. Er ekki hægt að geta mann? Nei, já, ég veit ekki það kannski ef maður. Það er að setja hendurnar upp í hann, ég myndi ekki gera það.